Loh, ini siang-siang kok bapak pakai jaket? Bapak sakit bu? Ini loh nak, bapak lagi nggak enak badan. Flu juga semalam nggak sembuh-sembuh. Ya Allah pak, kenapa nggak bilang dari semalam sih? Ini obatnya diminum. Apa gini nak? Ini madu gurah Hasmafa pak, berkhasiat meredakan batuk, pilek, segala penyakit pernafasan dan juga membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Dan ini juga aman pak, karena dibuat dari 5 bahan alami pilihan. Lah ini yang bapak cari. Madu gurah Hasmafa, batuk dan flu reda, nafas jadi lega.